buisane le mamelane. Le monna o tla tloela ntata e le mmale a mmetane le mosadi wa hae mme bao ba babedi e be ntho e le Namhla Nkosi ngiyamangala uma sibheka emuva. Love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easily angered. You need to put God first. And njengoba sishadile sinje, fanele njalo sihlale edolweni uma inkinga zifika. Kodwa ngomkhuleko. Uthi uhlengiwe uyalalela umkhuleko aphendula. Yiko namhlanje ngithi akekho onjengayo. Ngoba kule ukuze sifike kulo suku olwanamhlanje. It was a hell of a journey. It was not easy, but today it is worth it. Thank you. Baba isibusiso esikhulu sabantwana uNkulunkulu wami siyisipho esivela kuwena sithi babusise uqhubeke njalo ukubabusisa ngabantwana baba uthe isiliva negolide lingelakho we declare financial success sawubona kaDomuntu Ujani mtano muntu Nabuko Nyargono lwapota Sawubona kanyo muntu Yapila mtano muntu Nabuko Nyargono lwapota Ukusondela ku Beka mabila mathatha magama Nabuko Yalbono lwapota lalisambo uwe wetwata yazi lengoma le ngicela kanje ngoba abantu ukuthi
izobe ishela ngamanga akunantshizo ngakutshela ukuthi ngiyakuthanda angina-next ikuthembisa izulu nokuhlala tondishela ngamanga ayikho enye mara yena ubekenzela amanga wabo wazoweqinisa namhlanje ayiqiniso amanga wabo ngamtshela ngathi ngizomshada akangikhona ngamtshela ngathi sondela sikhuluma iwena ngathi hayi sondela sikhuluma namhlanje iqiniso nalo wavelwa mamathe bentombi ngicela simbathe ndawonye sithandane ngathi singaba ndawonye tholwa mothando lunempande batshela umbiwa ndawonye wena nganginikwa ithongo umndiki nomndawo thinta wona qhuma inganono